Tenemos esta Toyota Tacoma del año 2017. ¿Cuál es el detalle que teníamos aquí? Teníamos un ruido al pisar el freno, como si fuera a desarmar el pedal. Entonces lo que hicimos fue mandar a darle servicio al Buster, pensando que el Buster estaba en mal estado. Aún así pues no le cae mal un servicio al Buster, ¿no? Entonces le dimos servicio, pero al instalarlo sorpresa nos dimos cuenta que el ruido persiguió. Voy a pisar el freno, pero como se pueden dar cuenta ya no suena. Tenía un ruido así muy feo, como si saliera el aire, como si retumbara algo. Tenía un retumbido así como una bocina en mal estado, así retumbaba. Ahorita ya no, ya se siente hasta arriba, porque también se siente hasta abajo el pedal de freno. Ya se pulgó el sistema, se le quitó el ruido, pero no se pulga nada más de manera convencional. Se tiene que hacer con el equipo. En este caso tiene que ser un equipo que tenga las funciones especiales. Nosotros tenemos este Autel, que es un Maxi-Sys 900 Pro. Con este Maxi-Sys hicimos esa función de sangrar los frenos. Así lo tiene como tal la función, sangrado de frenos, estableciendo comunicación. Y nos metemos a función de mantenimiento. Y aquí dice sangrado de frenos. ¿Qué es el sangrado de frenos? Nos hace una pulga mecánica y electrónicamente, pero nos lo hace el equipo, lo hacemos el equipo y nosotros como técnicos. Sangrado de aire, saca todo el aire que tiene el sistema de freno. Ya quedó, ya lo hicimos, ya no suena el pedal, pero ya no se siente